Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Мусаева Заремина дуьхьал айдина керла гӀуллакх, нохчийн жигархочо Кадыровн полице арз дар. Цунах, и доцчух лаьцна дуьйцур ду шуна Маршо радион 99-чу подкастехь ас, Эрсно Казбек. Шайна кхераме дацахь, хӀоттае кхунна лайк, шаьш тхоьга ладугӀучохь язъе комментарий, цо аьтто боккхур бу подкаст шуьйра яржо. Ткъа хӀинца керланаш. Политикан тутмакхан, вежарийн оппозиционерийн ЯнгулбайгӀеран нанна Мусаева Заремина дуьхьал керла бехк-зуламан гӀуллакх долийна Нохчийчохь. Цунах лаьцна хаам бина цуьнан адвокат Савин Александр. ГӀадужу беттан 12-чохь талламан комитетан меттигерчу урхалле ваханера иза. Цул тӀаьхьа дийцина цо Мусаева Зареме керла бехкаш кхийдорх лаьцна. Официалан версица, гӀадужу беттан 29-чу дийнахь дарбан цӀийнера Устрада-ГӀаларчу колони юхаюьгучу хенахь цхьа могӀа сиркхонаш шен дегӀаца йолчу зудчо таӀзар кхочушдаран федералан урхаллин белхахочунна тӀара а тухуш, цуьнан белшаш тӀера погон охьаяьккхина. И бехкаш аьттехьа бакъ ца до ша Мусаева Заремас. Цо боху, некъаца шаьш доьлхуш догӀуш цхьана а кепара цу тайпа хӀума хилла дац, тӀелеттачу хьолехь а яцара. Колонин балхана новкъарло яра аьллачу Ӏедалан къепехула чохь даккхий 5 шо хан тоха кхерам лаьтта цунна. Мусаева Зарема кадыровхоша лачкъийра 2019-чу шеран дечкен баттахь Лаха Новгородера шен хӀусамера. Оппозиционерийн нене, Нохчийчохь суьдхо лаьттинчун хӀусамнене, лартӀахь кога-мача ца йогӀуьйтира, я цунна оьшу молханех катоха а ца ларийра иза. Полисхо сийсазвина аьлла, административан кепехь кехаташ хӀиттийра дуьххьара. Цул тӀаьхьа бехктакхаман гӀуллакх айдира, полисхочунна тӀелетта аьлла. Юха курхаллаш лелийна аьлла, бехкаш тӀехӀоьхкира цунна. Кхел йоьдучу хенахь оцу гӀуллакхехь дуккха харцонаш лелорх, Мусаева бехке хиларх бакъдолу тоьшаллаш ца хиларх дӀахьедира адвокаташа. ХӀетте а стохка товбеца баттахь кхело чохь даккха 5 шой ах шой туьйхира цунна. ТӀаьхьа 4 шерийн 9 батте яьллира хан, чохь яьккхина йолу хан дӀа а лерина. ТӀедогӀучу шеран заздоккху баттахь хан текхна яла езаш яра иза. Чохь латточу заманчохь Мусаева Заремин могушалла йолчул эшна йогӀура. Ӏаса хилча а хала бен йолуш яц иза. Керлачу таӀзаро и е тарло, дӀахьедо Ӏазапашна дуьхьал командин куьйгалхочо Бабинец Сергейс. Мусаева Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан закъалтхо ю боху цуьнан кӀант Янгулбаев Абубакар. Нана лацале хьалха шена Ӏедал тӀаьхьадаьлча пачхьалкхера дӀавахара иза. И тешна ву 55 шо долу зудчунна тӀехь гӀело латтош, мехкан Ӏедалхой шена а, шен вежаршна а бекхам беш бу, шаьш я критика бахьана долуш аьлла. 2022 шеран чиллан баттахь Мусаева Лаха Новгородера лачкъийна йигина дукха хан ялале Соьлжа-ГӀалахь митинг вовшахтуьйхира ЯнгулбайгӀеран доьзална суьрташ дагош. Ткъа Кадыровн гонерчу хьаькамаша кхерамаш тийсира доьзална. КхидӀа Мусаева Зарема закъалтехь латторхьама долийна ду цунна дуьхьал керла гӀуллакх, дешна ву Янгулбаев Абубакар. Цигахь долу Ӏедалийн дог-ойла а, лаам а хийца ца делли гуш ду иза кхидӀа а. Цу юьхьӀаьржано, цу эхь тӀе, цу буха тӀе а кхаьчча, кхидӀа и бух охкуш, кхин кӀелбовла гӀерта. ДӀабоьлхуш бу уьш цу некъа тӀехь. ТӀаккха цу некъа тӀехь церан бала бац, цара хьийзош верг мила ву? Саг ву иза, я зуда ю иза, я бер ду иза, я къена ву иза, я цомгуш ву иза, бала бац. Цара хьош болу некъ а иза лай хиларна дуьхьа беш тӀом бу маршонна дуьхьал, соьга хаьттича. ТӀаккха арахь нах хӀун эр дуй, дуьнен тӀехь болу, беш болу нах хӀун дуьйцур дуй аьлла, церан бала бац, шаьш юьхьӀаьржа буй хууш бу уьш, и юьхьӀаьржа духар шайна тӀе а доьхна, цу тӀехь дӀачекхбовла лууш бу уьш, шаьш белла дӀабовллалц. Оццу юкъанна нохчийн жигархочо, бакъоларъярхочо, лачкъийна Соьлжа-ГӀалахь таӀзар динчу Мусаева Заремин кӀант Янгулбаев Абубакар Парижера комиссариате дӀахаийтина шен доьзална регионан куьйгалхочо Кадыров Рамзана, Оьрсийчоьнан парламентан депутато Делимханов Адама кхерамаш туьйсуш хиларх лаьцна. Тхан редакцин корреспонденте дийцина цунах лаьцна Янгулбаевс. Ас яздира, Нохчийчуьра даржашкахь болчу наха соьга чӀир кхайкхийна. Цара иштта кхайкхам бира, диаспорера шайн агӀонашка тхан чуьра массеран а кортош даха аьлла. Иза дӀахьедар дира ас Оьрсийчохь талламан комитете, амма цара и тергал ца дира. Я соьга цхьа а хеттарш а ца дира, жоп ца далар-м дуьйцур дацара ас, бохура бакъонашларъярхочо. Шегара дӀахьедар чуэцначул тӀаьхьа 6 сахьтехь герга полицин, прокуратурин векалшца къамелаш дира ша, ткъа лахьан беттан 13-чохь шеца юха а цхьаьна а кхетта, кхин а цхьацца хеттарш дира Ӏедалхоша аьлла. Цуьнан доьзална кхерамаш тийсинчу нахах дуьззина тептар даьхна Францин низамхоша. Цо билгалваьккхина цу тӀехь Кадыров, Делимханов, хьалхо парламентан спикер хилла, карарчу хенахь Ӏедалан премьер-министр волу Даудов Мухьаммад. Соьга элира, базехь Кадыровх лаьцна хаамаш бацара аьлла. Евробертан санкцийн тептарехь ву иза, амма зуламашна и бехке хиларх шеконаш ю аьлла, чукхаьчна хаамаш ца хилла, билгалдаьккхира Янгулбаевс. ЯнгулбаевгӀеран доьзална кхерамаш тийсира Кадыровс 2022-чу шеран дечиган баттахь Мусаев лачкъийна дукха хан ялале. Цуьнан кхерамаш тӀе тайра нохчийн лакхара ницкъахой, хьаькамаш. Куьрчалойн кӀоштан полицин декъан хьаькамо Агуев Рустама кхайкхам бира Европехь бехачу нохчашка, церан даьхна кортош Соьлжа-ГӀала схьада аьлла. ГӀалахь дӀаяьхьира ЯнгулбаевгӀеран доьзална дуьхьал хӀоттийна митинг. Цигахь дагийра, когашца хьийшира, этӀийра церан сурташ. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Анапи-гӀалин кхело юхадаьккхина Нохчийчуьра лахара ши вахархо юкъахь а волуш, меттигерчу клубан уллехь нисделлачу летаршна тӀехула гӀаттийна хилла бехктакхаман гӀуллакх. Хулиганийн бахьанашца хаа а хууш стеган могушаллина дай зе дарх лаьцначу артиклца догӀуш, царна хӀоранна 2 шо гергга хан тоха йогӀура. Вай дуьйцург ду гӀадужу-беттан 3-чу буса шина аниматорна етта а етташ даьлла дов. Официалан версица догӀуш, нохчашца гергарло таса реза ца хиллачу йоӀех гӀо даьккхина хиллера цу шиммо. Даим хуьлуш долу дов санна лара тарлуш дара клубан уллехь буьйсанна хилла вовшах тийсадаларш, оцу хьолан юкъе нохчийн «Ахмат» спецназан командир Алаудинов Апти ца гӀоьртинехь. Шен махкахой лаьттачул тӀаьхьа цо дийцира, мехкарша шаьш карзахбаьхна хиллера уьш, кхарах TikTok-эскарш аьлла. Карладоккху, шаьш тӀам тӀехь долуш санна, кепаш хӀиттош видеош яхарна кадыровхойх олуш ду TikTok-эскарш. Иштта Алаудиновс бохура, бехке бечарна тӀаьхьабовлар церан къоман билгалонца лакхарчу цхьаммо дехар а дина лелош хӀума дара аьлла. Анапехь хилла дов дара Алаудиновс «Комсомольская правда» радион эфирехь динчу скандалан дӀахьедарна бахьана хилла дӀахӀоьттинарг. Цу хенахь инарлас Оьрсийчоьнан бахархой бехке бира Нохчийчоьнан меттигерчу бахархошца оза безам ца барна. Это же вопрос, связанный с чеченцами. Нохчий ма буй Оьрсийчоьнан коьрта мостагӀий. Шун мостагӀий украинхой бац, кхетий шу? Украинхойн зуламан тобанаш а ца хета шуна мостагӀий. НАТОн блок яц шун мостагӀий. Шун коьрта мостагӀий нохчий бу. Главный враг — это чеченцы. Иштта Алаудиновс мукӀарло дира латарх гӀаттийначу гӀуллакхех бехке бечех цхьаннах «Ахматан» буьйранча яздина баркаллин кехат ду бохура цуьнан. Летаршкахь лазийна хиллачу цхьаммо дӀахьедина, лаьттачу Нохчийчуьра бахархошкара даха бехкаш долуш вац ша аьлла. Тера ду и кхайкхам бертаза дӀаязбина хиларх. Лахьан-беттан 12-чу дийнахь Анаперчу кхело дӀахьедира, конфликтан агӀонашна юкъахь маслаӀат хилла, долийна хилла бехктакхаман гӀуллакх юкъахдаьккхина, ши нохчо бехке веш хилла кхин цхьаъ дӀахецна шаьш аьлла. Алаудиновс комментари ца йина сацамах лаьцна. Нохчийчуьра тӀебаьхкинчаьрца девнаш лаьттина ду Кубанан постсоветан заманахь дуьйна, бохура Краснодарехь вийначу, хӀинца Украинехь вехачу политолого Савва Михаила тхан подкастана леррина комментари еш. Эта проблема только обостряется. И проблема Оьрсийчоьно Украинана дуьхьал агресси еш йолчу муьрехь бен телхина ца хуьлу. ХӀунда аьлча дуккха а кадыровхоша шайн кера герз ма-кхаьччи, шайна хӀуъа дан йиш ю хӀинца боху цхьа билгало йолуш санна тӀеоьцу иза. Ткъа баккъала дӀалаьцначу дозанаш тӀехь тӀам тӀехь шайн ка яьлларг хӀуъа дан йиш ю церан. Царна таӀзар а ца до тӀеман зуламаш дарна, адамаллина дуьхьал зуламаш дарна. Цара оцу тайпа леларан кеп дӀахьо меттигерчу Ӏедалша шайгара сатуьйсуш доцчу меттигашка сатийса дезаш хилла а. Суна хетарехь, хӀара проблема еха лаьттар йолуш ю, карзах а хуьлуш, хӀунда аьлча Оьрсийчоьнан рожана нохчий вовшахтохалуш боху маьӀна даим шорлуш хиларна. Чоьхьарчу кхерамех кхераро эххар а вай дуьгур ду Кремль режим ларъе лууш болчарна тӀетовжа лууш хиларе. Аьлча, оцу юкъана дукха хьолахь федералан Ӏедал тӀе а ца тевжаш, Кадыров Рамзан муьтӀахь йолчу нохчий вовшахтохалуш тӀе а тевжина. А не федеральные власти при этом. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион хӀора кӀирнахь арахоьцучу подкастан 89-чу декъе. Баркалла шуна юьххьера дуьйна чекхъяллалц ладогӀарна. Язло тхан агӀоне, хила тхоьца даим зӀенехь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла шу.